Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela umkhulu uTsibane, ngibingelela uGogo Tsibane, ngibingelela bonke abazalwane ngezingoma sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Omi phambi kwenu bazalwane Nqobile wakwaZulu, Virginia Themtuladuka, ngaphansi kwamama uSithole. Ngize kakhulu bazalwane uzobonga uNkulunkulu. Bazalwane kuthe ey'nsukwini ngiphethe amehlo sekuzozwala inkonzo yenu bazalwane. Manje njalo uma ngiyolala bazalwane ngizwe izwi elithi wena awuyindawo, uzohlala la embhedeni, awuye enkonzweni. Bazalwane uma ngilizwa leli zwi ngivele ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Njalo uma siyolala ngithandaza uRoma 10. Ngiyabonga bazalwane ngibela lesi sitha ngoba bazalwane nakho sengimi phambi kwenu. Ngiyaphila ngingazi ukuthi uJesu Kristu inkosi.